Kimwa Yashua kole kile Yashua kimwa kitinye kole kwanda moket. Setan? Tomo. Tomo aker ole Kisisin kole. Kingelel kityo king'et. Ma en kipsengwet inye ko in en kipsengwet komi serikalit. Ingen serikalit? Eh? Serikalit ane. Kou en gaa yu. En gaa yu ko ng'o neo? Korup ng'o? Eh? Komi kipsengwet akine yani kikipangan yani mi neo sikomi nerube sikomi nerube. Ko king'et setani komach koik neo. Yani kekuren en yon kimach kopinduan serikalit en kipsengwet. Koyesho komwa kit Yashua kiyawe koyesho. Ko kingelel is komach kopinduan Yahweh. Kong'et any chekiyoni Yahweh malaikaisiek en kipsengwet komi malaikaisiek malaikaisiek ko kiboitinik chemi kipsengwet. Kong'et malaikaisiek choton any kou nekikuren Gabriel koyai boriet ak koyochi boriet setani amun kakomach kopinduan serikalit. Koeni kowine choton. Kowine. Keturur setani konyo ng'weny. Kilyan kotor kotur. Kikiboi. Kikeyai boriet. Kikeyai boriet kesindan. Kewir konyo ng'weny. Ko kingoit ng'weny any konyokong'et konyokocheng any konyokocheng biik any cheu boisiek tugul. Komosich. Konyoko bore chang biik cheboisie tuwan. Eh? Ene obuse koristo. Bune koristo? Kilyan kotor kobun koristo ba? Kilyan kotor kobun Kobun ano? koristo. Elen kole kwa tugul kendi. Ingen motinye borto neu nenyon. Yani uto mirmirik. Lakwet.